Awutaka buka ikamera, bengayibhekile. Ufonela econcert akabona. Hey. Kodwa ungibulela. Exact. Shava vet the credit. Vela na elde. Correct. Akale phansi kuzohlina. Live. Ndaba mfethu. Ujabulile mfethu. Uya actor. Ngiyambona ukusibara amazwana kanjani usibara. Ngeke bezakwazi. Hawetha. Show Smell. Show Owen. Angifunde. Senkolsela. Kankonzwa. Nangu sibali yambona mashiyama. Nca leto wasibali futhi leto nasibisa nje. Abantu basibona la ngoba silathi. Nca basemakhaya bona. Bafunani bona? Nca bang ngoyithini lesibali. Basibona kodwa. Nangu uyabona lo usilindi lo kuyithi lo uthi kanti niyezwana ngibona amagama uphi na ucabela usekhaya lehleli khona ngoba labo popa abantu bizalanga bese kana wehlobo usungikhukhisa angikugwisi wesibali basibona nje awukahlawuli usongifaka kule nto eish bana kulungana sizokhuluma yona leyo nto nje kodwa manje ngifunani lapha manje ngenzani la ngahlala yini lokuhlaba hlobo sokwenzana wehla kamsimanga nangu uthi angibekele lo umbatha kamsimanga uthi usabona sibali nca phela uyakwazi lento zokuxhumana zengane wesibali ehlobo sisalele lol Jehova usibali wa lokukhuluma ngoJehova khona wesibali ngutolele nokushaya wesibali manje ngifuna ngitshele labo noma ngitshela tshela mina uthi ufuna ushaya wena Glen Felix 18 awucele lapha 18 ungathi 13 ubazo angathi 13 makhelwane wami lo wathi 13 yamsolo 18 awusipari awu yephu awaqondisi lo muntu lo angazi konziwani la ngithunge nje le move lo fala lesemva wethu Sebenza la umuhlula sebenza la. wesibali phela akushiye ukuthi umuntu waNkulunkulu cha ngithi ngizama umbheke kahle manje kahle ngawo umuntu akalahla awu ungibizela lokho cha lutho basi ungibizela yona le sibali lamazwa alento ankosazana uthi umuntu alahla obani uthi usho lo cha usho kuwena sibali akulahla mokwenze njalo Isibale bakingelele usebenzile. namqomo likhona ababingelele sibali bonke labantu babingele uthunge nje nani khona ngizedini khona la bangakhuluma bo kuyabhala sibali anganthe siyakhuluma abakhuluma ngani bona phela sibala kithi funa ufunde la ebhalwe la phansi ngifundile yonke into ebhalwe la ngiphathwa ngibuka abakhuluma ngani bona thina sifabafundisa thina thina siyakhuluma babingelele phela sibangitshela amagama bosibingelele ngizokutshela amagama bosibali buka lo umbubone imkhize lo uJack Molife no Phil Zungu bona besuthu khona uphesheya ke lo uthi usibukela le Oxford nendawo abathi Oxford England nathi seshayina nje usibone bakunjalo nathi seshayina nangu umunye nje vephu sibala ibambe kahle ke lona unomvula uthi yasibali wethu kanti usibali kabalo usibali wenu noma usibali wami wena ubetha amagama noma akhona la amagama abo la wasibali mina ngibona wena nje la nami ngibona wena sibali basibona basibona phela kushuthi nikupha nini Hlophe ngidide la noma siphuza manje sibali leda ichazeke lento sibali angidida manje ngakutshela ayichazeki lento bala basemakhaya kodwa basibona nabo futhi anipheki yini kanini awuthina siyaxoxola siyashaya yebo hlawula plus balo lo ngibufela letha into sibasheshe khona inkomo la khona inkomo la 18 letters 18 like that. Cela wena lapho leyo nto le miye
nangu lo umngadi ke lo intusi yenkomo Umngadi mubuloni imali yami. uthi hayi umunye uthi use Cape Town lo Sbali Ake naseshow. akena la sejona Jabulo inkonto engake sisekile. Busani Mabasa uthi usemelika ke Hayi. uthi usibona usemelika nje hayi Busani Mabasa Lathi seDubai wefothu. So vele besemelika manje khona la. ulungele khawula ususemzinto yena Sbali Bona baselapha abantu. abanye baba ngibazi abanye baba ngani bami la Babiza amagama. bazwahluka mfowethu Uthini iglass end enama ice? Long glass Iwhisky kazi mina glass and lo mfana tathathu ingakho glass ewu. with ice. Ama aseqaleni. eceleni amayi Tonic eqaleni. Omtathathu. no makhelwane lesibani ungasho phela Uyazi usithola lapho. ewale uyazi usithola babikelele phela Sbali Obala. na amagama wabhaliwe Sbali Hayi bangibona mina ngibhalwa bangibhalwanga mina. Hayi phela madoda ngeke ngazi phela ngizothi nikhona la mina ngikwazi lo. Lo muntu bahlawula. exactly ya kube nephutha la elenzekile la indaba yedosho wathi siyilungisile noSbali ngasobona namhlanje ukuthi bese ngimnikeza inhlawulo yakhe bese iyadlula le yona hayi kulungile asivalelise Sbali valisa Sbali Kusenjalo kodwa njengoba ngisho nathi indoda umthithaya. Sehlawulile kodwa kuselokuncane nje okuncane. Ngitheke ke ngizofika nalo edosho encane ahogele ngoba nalo kusamsana nenhlawulo uyobona nase hogele kuwenzala. Ophinda nivezele benivezele kodwa kunazi ngicashe phi le. Banopheka phela madoda. kulungile Sbali kulungile Papa izinto engayiboni. indile papa babakubona bona Hawu, yep.